Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ mehˍ. Chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a jaw-a leh k'awꞈ ce-a ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh laˇ ve ceˇ. เว็บไซต์ กรมการปกครอง hpawˇ maˇ k'oˆ, แอปไทยดี awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chaw liˇ ponˬ laˇ htaˇ g'a jaw-a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a ve ce-a ve teˇ moˍ shawˍ ve ceˇ. Leh teˇ pawˆ-e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, law-a taꞈ ceˇ. กรมการปกครอง hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo laˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ mehˍ. Chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a jaw-a leh k'awꞈ ce-a ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh laˇ ve ceˇ. เว็บไซต์ กรมการปกครอง hpawˇ maˇ k'oˆ, แอปไทยดี awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chaw liˇ ponˬ laˇ htaˇ g'a jaw-a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a ve ce-a ve teˇ moˍ shawˍ ve ceˇ. Leh teˇ pawˆ-e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, law-a taꞈ ceˇ. กรมการปกครอง hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo laˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ mehˍ. Chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a jaw-a leh k'awꞈ ce-a ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh laˇ ve ceˇ. เว็บไซต์ กรมการปกครอง hpawˇ maˇ k'oˆ, แอปไทยดี awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chaw liˇ ponˬ laˇ htaˇ g'a jaw-a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a ve ce-a ve teˇ moˍ shawˍ ve ceˇ. Leh teˇ pawˆ-e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, law-a taꞈ ceˇ. กรมการปกครอง hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo laˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ mehˍ. Chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a jaw-a leh k'awꞈ ce-a ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh laˇ ve ceˇ. เว็บไซต์ กรมการปกครอง hpawˇ maˇ k'oˆ, แอปไทยดี awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chaw liˇ ponˬ laˇ htaˇ g'a jaw-a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a ve ce-a ve teˇ moˍ shawˍ ve ceˇ. Leh teˇ pawˆ-e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, law-a taꞈ ceˇ. กรมการปกครอง hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo laˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.